Може. Я сказав. Але сам чи написати чи рейдер, чи дай руку часу. Затворюєш на трутик і опустися і задержи ту руку. Дишнемо на нос, а полаку здійши нос. І задержи ту руку. Е, сега. Сад сети неки ситуації, коя ти било неприятна. И твоя рука полако крече према челу, према овој тачки. И што се виш приближава, тај доведжи не стае, не стае, не стае, не стае, не стае, не стае, нема да. Бум! Нема да. Оп! Избиду се тај доведжи. Е, сега ова. Сети се неке смешни ситуација. Да, што ситуација била. Е, сега. Како иде рука према челу, се виш ти се убеджава, осмих. Пута 6. Просто полако са твоја мрзина, кой ще бежа рука по 22, по 30, по 60. Е, одлично. Е, задържи да още. Одлично. И сега, след тези смеш ситуации, смеш тази ситуация, одлично, одлично, ще изпои три пръста. Бум! И опит се на смеш ситуации. Одлично. Всеки път, като пикнеш на три пръста, обича се да ти бъде тази приятел на си остър. Сега полако опусти руки, изпусти долу. Одлично. Опа, добро, ништо, ништо се отвори очи, опет се дали да си у пријатном трансу и много се леко сетиш и много ти е боја него, добре? Да, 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 да. Е, сега добро. Сега се мисли да ту на улице држиш менјач, ручку, ту се налази почне положи разположение. Колко ви појачаваш ручку према prema stomaku, povećavaš raspoloženje. Ajde, na ručku i povećavaš sad. To, wow! Odeš, wow! E, i napravi ovo raspoloženje koje ti najviše odgovara. Odeš, i spoji tri prsta. Tako je, odeš, zadrži to. E, to mi uživa.